bann lapres prezan zordi, mersi bann kamarad ki prezan pou enn konferans de pres deside vit vit resaman, san bel preparasion, me Bruno, Amar, momem, nou dir nou bizin fer enn konferans de pres zordi le 29 desam, ki, deza le 29, Bruno, se enn dat inpe spesial e inportan, e pou mark lafin lane. Donk, nou pou koz an de parti. Enn premie parti, se enn bilan sa lane la, lane 2021. Enn lane nwar, enn lane soy, enn lane mofinn, enn lane kot inn kokin ankor. Sakenn pou fer enn ti retrospektiv. E an deziem parti, nou pou koz, ben, lavenir, 2022. Koz lepase, mwa personelman, sa pa tro, mo pa tro kontan koz lepase, lavenir ki inportan. Parski nou tou pe viv pou leprezan, pou lavenir, non pa pou lepase. Donk, nou demar lor la. Donk, deza, de mo pwennvi, 2021, inn koumans lor plizier skandal, inn koumans lor bann revandikasion, inn koumans lor demision Nando Bodha, inn koumans lor lamars di 13 fevriye, kot ti ena bann group parlimanter e extra-parlimanter ki ti ansam. Kouma lamars fini, parlimanter koumans koup-koupe ant zot mem, extra-parlimanter inn travay de plis an plis ansam, bann diferan group extra-parlimanter, inn aprann konn zot, inn aprann diskit bann propozision pou lefitir. Donk, nou'nn ariv zin par la, inn gagn le bidze, enn bidze 2 roupi dilo kanal, dan kanal. Nou'nn ariv 2 roupi lor lesans, inn gagn diferan manifestasion. La, yer, misie Pravind Jugnauth inn donn 10%, 9.96%, dapre seki mo konpran, ogmantasion lor lesans diesel, kado lane. Donk, pa kone si li vremem linn pike, li port bien son nom, comme on dit, me ena enn problem dan enn period parey. Me nou ti ena osi manifestasion, rali resaman, ti ena manifestasion divan parlman, ti ena IBA Act. La, taler la, zis avan vini, mo pe trouv enn post ki Top FM, a priori, under warning. Bizin fer atansion kot nou pe ale dan sa pei la. Nou pa bliye ki ti ena Cybercrime and Cyber Security Bill pou bann internot, bann dimoun lor Facebook, lor social media. Me ki zot pe rod fer, anfet, sa gouvernman la? Lafreyer, laper, fer popilasion met kadna dan labous. Me lakoz sa ki ti ena diferan group parlimanter, extra-parlimanter ki ti zwenn, ki ti desid, ben, met lame ansam pou fer sa rali ki ti fer ladernie fwa la, le 11 desam, ki ti enn rali successful, kot tou dimoun inn partisipe, kot bann media, tou bann media inn partisipe, bann radio inn kouver sa levennman la bout an larz, e ki tou dimoun inn santi zot konserne. Kot premie fwa, si mo pa tronpe dan listwar, de radio, de gran radio prive, fer enn emision konzwin, met ego de kote, parski zot konpran ki pe pase dan sa pei la. Ki pe vini, aster la, nou pe tann pou ena enn lot bil lor lapres, whatever. Me bon, isi, bann kamarad extra-parlimanter, nou diskite, nou dir, non, me pa kapav kontigne koumsa. Donk, li inportan ki nou fer sa ti retrospektiv la e nou pou explik zot apre ki nou pans fer ansam e ki nou bizin fer ansam. Donk, parski la, kot pe ale, nou kone, nou deza dan enn diktatir, nou pa pou kouyonn nou pou al dir ki nou dan otokrasi, whatever. Donk, se enn diktatir. Lor lasenn internasional, limaz di pei, ben, pe sibir enn sakre kou, nou le, nou pa le, se enn fe. Nou pa vinn koz antipatriot kan bann sitwayin pe denons bann maldonn, bann zafer anba lao ki pa sipoze ena dan enn pei demokratik. Me bon, nou group isi, nou la pou, nou pare pou konbat bann diferan, ki li proze de lwa, ki li aksion gouvernmantal ki nou konsidere antipatriotik. Parski isi, ena enn group patriot ki prezan. E de lot kote la, ena osi bann patriot ki prezan. Donk, sa group la, li pou apele a elarzi, agrandi. Se pa zis Rama, Bruno, Dave, Sanjeev. Non, se tou dimoun ansam. Akoz sa ki nou ekrir, nou ansam pou sanzman. Sanzman, ki sanzman? Tou dimoun pe dir bizin sanz sistem, sanz sistem, me ki pou sanze? Kisannla pe vinn avek bann propozision konkre pou sanze? 2019, inn dir eleksion kokin, ena enn trale zistwar ki'nn arive. E nou pa bizin reflesi ki nou bizin fer pou ki sa pa rearive demin. Eski nou kapav kont lor bann group parlmanter pou fer sa? Ou nou bizin kont lor bann group extra-parlmanter ki pa anvi trouv bann maldonn repase dan enn pei ki swadizan demokratik? Donk, sa group extra-parlmanter la, li pou grandi avek diferan aksion ki nou pou devlope ofiramezir. Donk, Bruno, mikro a twa, mo frer. Bon apremidi, zot tou. Bon apremidi, tou Morisien, tou bann kamarad internot. Bon apremidi, tou bann kamarad lapres ki toultan zot kouver nou bann evennman. Le 29 out 2020, bann sitwayin ti an evey. Nou tou, nou ti santi nou fier det Morisien. Nou tou ti vibre dan Port Louis, parski kifer, nou ti ena enn pei, nou ti ena nou lanvironnman, nou ti ena nou zenes e nou ti ena boukou travay bann dimoun ki ti an danze. Enn an apre, li pa finn sanze. Le 29 desam 2020, bann kamarad Avengers avek Rama, inn met kes kont Sawmynaden. Ziska ler, pa ankor ena okenn lanket konklian dan sa zafer la. Le 29 out de lane dernier, aparaman, so lavey ti enn tantativ devazion a laprizon de Ti Verze, kot aparaman, e dapre enn zournal de La Réunion ki ti site, ki le kapitenn di Wakashio ti parmi sa bann 12 instigater de levazion di Wakashio. Nou tande ki'nn arive. Le 14 novam de set ane, inn loz enn kes endangering safe navigation par le kapitenn di Wakashio. Kes la loze, li repran desam, li pled koupab sou enn sarz minim. Mwa, kan mo ti rant lakour pou santans, mo ti finn dir bann kamarad lapres ki li pa pou sa plis ki 2 an. Ki vedir, so lapenn maksimal, sete 2 an, e li kapav kondann ant 20 ek 22 mwa maximum. Kan nou tir so 16 mwa, ki vedir, mo ti dir bann apepre ki fale li kapav fer enn semenn andan pou li sorti si ena bonn kondwit. Pou mwa, kan mo get tou seki inn arive la, nou poz boukou kestion. Ki ena deryer sa? Eski nou pa'nn ouver laport prizon, nou dir boug la, ale, al kot twa, parski nou pa anvi kontign lanket ki ena deryer? Kifer inn met enn sarz minim lor kapitenn Wakashio? Kifer nou pa'nn met sarz ki ti bizin lor li pou li reste? Kestion ki nou bizin poze, eski kapitenn Wakashio, li enn epinn, ouswa mo dir li enn koulou 4 pous dan lipie gouvernman, parski nou tou kone ki'nn pase? Kifer a Moris, mo dir li parski okenn pei mo pa koumans tande sa. Mo kamarad Sanjeev, nou ti al met enn kes, nou ti kone pou al detrir laprou di Wakashio, pou tampering with evidence and perverting course of justice, avan ki al koul Wakashio a la stasion de polis de Pope Hennessy, e kazern pa kapav dir pa ti kone, parski zot ti telefonn kazern pou demande ki ofisie pou pran sa lanket la, parski enn high profile case. Donk, zot kone ki ena enn kes lor la. Kan enn kes inn mete, ou pa kapav detrir exhibit. Sirtou kan nou ti kone, sirtou kan nou ti konsian, sirtou dapre bann rimer ki nou'nn tande depi bann kamarad ofisie de l'ADSU, mo dir li bien, dapre bann rimer, bann kamarad ofisie de l'ADSU, ti ena drog trace pozitiv lor sa bato la. Mo'nn dir li dan komision, dan komision danket, kan mo ti al depoze, mo'nn redir li. Si pa ti ena nanye de doute lor sa bato la, kifer zot inn al detrir enn exhibit? Exhibit ou detrir kan enn kes fini. Ou pa detrir enn exhibit avan enn lanket koumanse. Sa se gro problem, e mo demann mwa kouma zordi pankor ena okenn arestasion dan sa kes la. Zordi dimoun pe revandik zot drwa pou gagn delo, zot ferme, bizin sorti lor kosion. Dimoun donn linstriksion pou detrir exhibit, Zot ankor dan parlman, zot ankor konseye di minis. Zordi, get kot nou pei inn arive. Mwa, mo pran Wakasho kifer, se enn dosie ki mo'nn defann e ki mo ankor pe defann pandan enn an. Mo vinn lor kote mintnan lesans. Nou ti dir lesans pou ogmante 2 roupi, bizin sibvansionn vaksin. Me Moris, si mo pa fer erer, nou konsom anviron 1.2 milion lit par zour. Me si nou pran 1.2 milion lit par zour, par 2 roupi, par sa long term la, be eski minis la kapav dir nou, eski vaksin fini peye, swa pankor peye? E konbien tan ankor ena pou peye ladan? Kan nou get tou seki pe pase, kan nou get tou sa kantite maldonn ki nou trouve la, pena enn minis ki'nn et arete. Pena enn o ofisie ki'nn et arete. Dapre bann ransegnman ki mo ena, kitfwa kapav ena enn sarz kont Jawahir avek Naek. Me kifer madam, laser de la minis Alan Ganoo, pankor ena okenn sarz kont li dan zafer medikaman? Eski toultan tou ti dimoun ki pou pey lefre bann ki pe fer frask? Si zordi nou reyni nou lafors, se pou vinn defann sa bann zafer la. Par rapor a konba ki nou'nn amene pandan enn an lor lari, ki Dev, ki kamarad Sanjeev, ki kamarad Rama, nou pe lager toulezour. Zordi, ena dimoun pe dir nou pe vinn enn fors, enn trwaziem fors. Nou pa enn trwaziem fors, nou. Nou enn deziem fors dan pei la. Parski bann fors extra-parlimanter ki'nn revey sitwayin. Bann fors parlimanter, extra-parlimanter ki'nn vinn soutenir bann zournalis dan zot konba lor sime kont l'IBA. E se bann fors extra-parlimanter ki pe defann ti dimoun e ki pe desann dan bann ti kartie pou al ed tou bann dimoun ki ena an difikilte. Nou pa reminere par Leta, me selman nou pe fer nou devwar de sitwayin anver nou bann kamarad. Le devwar inn apel nou. Le konba inn apel nou. Apre sa enn an ki nou lor sime la pe lager, nou dir inn ariv ler pou ki nou inir lapopilasion morisienn. Inn ariv ler pou ki nou donn zot ki direksion nou bizin ale. E sirtou, inn ariv ler pou nou al ver enn refont, enn sanzman. Nou, nou ena kouraz pou nou desann. Nou, nou finn gagn kouraz pou fer seki pandan 52 an, zot pa'nn resi fer, zot pa'nn resi desann. Mo poz enn sinp kestion. Pandan sa de manda ki'nn pase la, pran de 2014, nou vini mem. Be, eski nou atann lopozision desann tousel lor sime vinn manifeste kiksoz? Mo pa'nn tann sa ziska ler. Kifer, dapre zot? Eski zot tro dan zot konfor? Eski desann lor sime la, li deranz zot? Me kan nou trouv sa, tou sa bann kamarad ki la la, nou dir, inn ariv ler nou, pou nou amenn ver sa sitwayin la, seki li pe rode. Mo bilan pou sa enn an la, kote gouvernman, li katastrofik, me mo bilan, kote tou bann kamarad ki desann lor koltar zordi, pou mwa, li eroik. Parski kifer, nou kit nou fami, nou mwayin finansie li limite, nou poz dan nou lekonomi, dan tou seki nou ena, nou pa demann nanye an retour avek Leta, avek kiseswa. Nou lasante, li an ze, parski kifer, nou travay preske toulezour, nou pena konze. Lane la, nou resi ankor parey lor koltar. Donk, konpare avek bann ki pe gagn konze 3 mwa, ki pe peye par larzan de Leta, donk, pou nou, se enn devwar de sitwayin, enn devwar di fils du sol ki nou pe fer. Zordi, bann fils du sol ki ti amenn enn konba separe, inn rezwenn, e taler nou donn zot plis detay lor la. Mersi boukou. Mo pas laparol mo kamarad Sanjeev, ki depi plis de enn an, depi Wakasho, li touzour a mo kote, e li rezwenn lekip Avengers avek Rama, ki pe fer enn mari gro travay osi pou bann demini, pou bann dimoun oprime. Donk, mo pas laparol kamarad Sanjeev. Mersi pou set invitasion. E mersi a tou bann kamarad ki prezan, bann kamarad lapres, bann patriot, ena mo konfrer José Moir. Mo espere seki mo pe koze, mo pa pe perdi zot letan. Letan, se enn zafer bien presie. Lane ale, lane vini. Eski 2022 pou enn lane meyer? oubien li pou enn lane pli difisil, pli boukou challenge anfas de nou? 2021, 2020 koumanse avek konfinnman, Covid, Wakashio, finn ena enn ansennman bann evennman. Eski dan direksion ki nou pe ale, se enn bon direksion? Oubien la, se enn moman propis pou nou fer enn refleksion? Finn ena pandemi, finn ena konfinnman. Ki rol gouvernman finn zwe? Tou sa bann zafer la, nou finn dekouver kan mo kamarad Rama inn pran lead, inn form lekip Avengers pou met kes Kistnen lakour pou demann seki nou apel enn lanket zidisier. Ki nou finn dekouver? Nou finn dekouver enn krim deta. Kouma enn murder finn organize, finn premedite, e kouma ena cover up. E kifer ena cover up? Deryer sa, komie kontra, kontra STC. Ki sa bann kontra ki finn alwe pandan pandemi? Komiser de drwa imin de Nasion Zini ti dir pandan konfinnman, gouvernman pou ena boukou pouvwar pou kapav restrenn liberte, me fode pa sa vinn enn abi. Seki inn arive exakteman dan Moris, kan lepep pe pas mizer. Minis, gouvernman e bann fonksioner finn fer plan kouma pou tap komision lor bann zafer kouma medsinn, lekipman saniter. Pe aste, zot konn sa pli bien. Pe aste medsinn avek kinkayri, pe aste lekipman medikal avek bizoutri. Pe donn bann kontra a bann konpagni kot konpagni pankor kree, Registrar of Companies ferme, pe inkorpore online. De kontra de santenn de milion. E kan Avengers vinn koze, gouvernman fer tou pou aret Avengers. Komie fwa, komie tantativ arestasion lor Rama? Komie persekision sak manm Avengers? Li pa fini. 2020, nou'nn koumanse enn lane nwar, finn ena mare nwar dan Mahebourg. Bruno, kouma enn sitwayin, vinn get mwa, dir ki nou kapav fer. E nou'nn trouve dan zafer Wakashio enn zafer fondamantal pa pe marse. Ki zafer pa pe marse? Defans de la Repiblik pa pe marse. Enn bato pa kapav vini kraz ar resif, rant dan zonn teritoryal, vinn kraz dan lagon, e gouvernman pa fer nanye, pa avoy elikopter, pa avoy bato, pa avoy tcheke. Kisannla mont lor sa bato la? Zot tou kone ki misie finn al mont lor sa bato la, e kifer li finn al mont lor sa bato la. Mwa mo kone, Bruno kone, Met Youssouf Mohamed kone. Ki sa bato la ti pe transporte? E kifer finn ena anpresman pou al demantel sa bato la? Swa defans pa ti pe fonksione, swa delibereman pa'nn avoy okenn intervansion. Enn bato rant koumsa dan La Renion, dan lespas de trwa minit, gouvernman franse fini intervenir. Dan teritwar amerikin, ale al Diego Garcia, ale al Chagos. Gete ki arive. Isi, Wakashio inn vini, inn pandan de zour e de zour, inn fer nofraz, kase, kas an de, delwil fane. Ki responsabilite minis lanvironnman? Li pe lager kont polision plastik. Isi ena idrokarbir 4000 tonn, sou zot koreksion, finn fane dan lagon. An mars, an out inn ariv sa, an mars li ti al dan konferans, Oil Spill Conference. Ki li finn dir laba? Nou ena tou lekipman, nou pre a tou. Me ki'nn arive isi? Minis Lanvironnman, enn de bann dimoun pli intelizan dan gouvernman. Minis fiasko. Minis katastrof. Se pou sa nou'nn met private prosecution, culpable omission. Ki'nn ariv lanket? Ki'nn ariv lanket dan zafer culpable omission? Minis Lapes, responsab resours marinn, li osi li ena so responsabilite ladan. Ki li finn fer tou sa zour ziska le 5 out? Ki so responsabilite? Linkonpetans apokaliptik. De minis nou'nn trouve dan 2020. Plis nou defans, nou sekirite pa fonksione. Ki arive? Nou pe invit bann lezot navir vini, vinn kraz ar resif. Apre, kapitenn res dan prizon, kas enn poz, apre 20 mwa, li ale. Ki arive? Konsekans, ekosistem, lanvironnman. Komie peser pa'nn kapav al lapes? Komie dimoun ki travay dan lamer, skipper, seki amenn dimoun fer ekskirsion, pa finn kapav travay? Komie pwason finn mor, komie dofin finn mor? Eski sete enn sarz pou swazir sa, endangering safe navigation? Nou, nou ti met enn case act of war against the Republic of Mauritius. Nou ti dir ki lakour Mahebourg pena zirisdiksion, nou fer enn lanket preliminer, apel tou sa bann marin la pou depoze. Nou bizin kone, popilasion bizin kone ki sa bato la ti pe sarye. Malerezman, fiasko. Bann institision pa fonksionn kouma bizin. Zot ti dir nou zot pe take over sa private prosecution la. Ki'nn arive? Ki take over? Tank nou pa ti met private prosecution lor kapitenn, bann la pa ti ankor met sarz provizwar lor kapitenn. Fodre nou'nn provok sa. Me kouma nou pou provoke? Nou'nn met private prosecution dan zafer Kistnen, zot inn dir nou zot pou take over. Pa mo rol sa, pa Rama so rol sa. Ena bann institision ki peye pou pourswiv, pou konbat kriminalite, pou pa devlop enn kiltir dinpinite. Kot zot ete? Tou sa kokin ki nou finn dekouver dan zafer Kistnen la, kot lanket ete? Lanket ena lor Dev, li'nn al manifeste devan parlman. Lanket ena lor Bruno, li'nn al manifeste devan parlman. Lanket lor lanket lor Rama. Li pe devwal tou bann laverite, li pe al manifeste. Kot Ivan ete? Ena Ivor, ena bann lezot kamarad, lanket lor zot, parski zot pe fer zot devwar sitwayin. Zot ena enn devwar patriotik e zot pe al manifeste pou met popilasion okouran. Lanket lor zot. Lanket pena lor bann magouy, bann maldonn, bann kontra de milion e de milion, triangaz gouvernmantal. Kot lanket ete? Poz zot mem lakestion. Kone, koripsion se enn leta despri. Si mwa enn premie minis, mo donn mo garson so boper de pa zeometrik, mo dir li konstrir lotel sink zetwal. Si mwa enn premie minis, mo donn mo boper, mo garson so boper, kontra inport medikaman. E la nou pe trouv kontra lor kontra inport medikaman, lepep pe soufer, pe servi sa kouma pretex. Nou koze boukou demokrasi, drwa imin, leta de drwa, etsetera. Ou kone ki zafer basic zafer de baz, delo. Delo pena dan vilaz. Delo pena dan Grand Baie, delo pena dan Pereybere, delo pena dan Bambou Virieux. Ki li nor, ki li sid, ki les, ki lwes. Kifer? Li kout ser pou sanz tiyo. 2014, Ramgoolam ti dir li pou sanz tou bann tiyo, li pou met nouvo tiyo. Nou gouvernman, setadir gouvernman Lalians Lepep an 2014, ti dir pou fer gagn dilo 24/7. Lerla, zot inn fer 7 lor 24. Delo enn zafer de baz. Ki arive? Pa gagn komision dan sanz bann tiyo pou CWA, pena komision ladan. Gagn mwins komision ki dan aste medsinn. Poz zot mem lakestion, kifer popilasion pe soufer? Nou pe koz bel bel koze, nou pe koz prodwi interyer brit, GDP, GNP, right, nou pe koz prodiktivite, nou pe koz bann gran zafer, nou pe koze. Me pou lapopilasion, li pa pe gagn delo. E kan pe al manifeste, ki arive? Lapolis trape, amene, gard an eta darestasion ziska tanto, apre larg li, landime dir li vini amenn kosion, provisional charge. E ou la, kot nou pe ale? Zafer de baz nou pa pe resi donn popilasion. Lor so medsinn nou pe fer tou kalite triangaz. Enn lapel a tou Morisien. Nou finn desann lor koltar parski nou'nn dekouver nou bizin retourn a bann valer de baz. Lonette, laverite, lazistis. Nou fer enn lapel a tou bann zenes. Bann zenes de bonn volonte, bann dimoun onet. Se zot ki bizin pran lerenn di pei an me. Lavenir, destin nou pei, se pa dan bann dinozor. Se pa dan sa bann dimoun di prezan e di pase. Nou fer enn lapel a sa popilasion la, a sa zenes la, a bann profesionel integ. Vinn delavan. Se zot ki bizin form, pa deziem fors, trwaziem fors, se zot ki bizin form lapremier fors. Se zot ki bizin organize. Se zot ki bizin vinn delavan. Se zot ki bizin pran lerenn di pei an me. E non pa bann dimoun ki pe fer kalkil gramatin tanto kouma pou tap komision lor tel kontra, lor tel kontra. Kone, mo'nn koumanse par dir zot, koripsion, se enn fason de viv, se enn leta despri, se enn fleo. Si mo pe pans pou met mo bann, ena, zot gard pa, ena lavi prive, et cetera. Me pa penaliz bann dimoun konpetan, bann dimoun ki merite, pou met bann dimoun ki zot pe kaze pou, kouma dir, gagn sertin bann lavantaz. Bizin retourn ver lameritokrasi. E non pa penaliz lepep, fer lepep vinn pli pov. Enn zenn akademik, enn profeser liniversite, met lor so post Facebook ki Moris enn de pei kot saler pli mwins konpare avek bann pei sivilize, bann pei devlope, saler pli mwins, me lesans pli ser. Reflesi. Nou pa kapav gagn enn gouvernman, kouma dir, li pran nou pou mouton, li fer nou swiv li, tou seki dir swiv, apre kan li anvi, li vini, li pas razwar, li tir tou bann lalenn. Li tro fasil sa. E la, nou remont an aryer. E la, tou sa taks la lor lesans. 82, 83. Zot vini, swadizan, pei bien dan difikilte. Right? Kot zot pou gagn larzan? 15% sales tax pou ranpli lakes. Bann solision tro fasil, alavavit. La, 2 roupi, inn vinn 5 roupi adisionel. Vinn 7 roupi. Ki pou fer ar sa? Pou aste medsinn pli ser? Poz noumem lakestion. Si enn gouvernman pa pe kapav donn nou delo, kone mo'nn pas ladan, ena apenn enn semenn, 3 zour kot mo mama pa finn ena delo. E ler telefonn CWA, be sa Sanjeev Teeluckdharry so mama sa, be sa penalize. Right? Kifer li bizin gagn delo? Les tou laba mem, les tou bann dezord laba mem, obstriksion, hazard, et cetera. E ki pe pase, pa zis lor mwa, lor tou bann lezot dimoun, bann san vwa. Zot pena mwayin pou aste kamion delo pou vinn ranpli rezervwar. E kan pe al manifeste, pe gagn arestasion. Se sa le bilan di gouvernman, pa pe kapav donn popilasion delo, enn zafer de baz. Ki nou pe koze? Kan nou gagn swaf, nou al bwar metro. Kan nou al gagn swaf, nou al bwar infrastriktir. Mo pa pou tarde, mo kamarad Rama, mo kamarad Rama finn desann lor terin pou donn Morisien, pou donn Morisien e fer Morisien realize ki nou enn leta de drwa, nou enn pei demokratik, nou ena sertin bann drwa. E li'nn asire ki tou dimoun ki pe penalize par gouvernman, li donn enn latansion spesial. Bann dimoun, li pe lager kont arestasion arbitrer, li pe lager kont dominer, li pe lager kont bann mafia, apel sa bann bayer de fon di gouvernman. Zot vinn laba, zot vinn bann advisor pro bono. Apre, gramatin tanto, zot pe prospere, zot pe gagn kontra, zot pe gagn tender. Sa bann bayer de fon la, vire tourne, lafin di mwa, al dimann tou sa bann labank gouvernman la, overdraft de milion e de milion. Ena labank inn ferme avek sa bann bayer de fon la. Mo pa pou tarde, mo pas laparol mo gran frer, mo kamarad Rama. Nou, zordi, zot trouv par deryer nou ansam pou sanzman. Nou pe koz ant de tan. Donk, sa lane la, mo panse pran le 1er zanvie, vinn ziska zordi, nou lor terin. E sa bann kamarad la, nou lor terin, bizin met li mintnan, avan mem pran Wakashio, kouma dir, soldiers of Wakashio, nou vini mem, vini mem, vini mem. E li inportan konpran ki tir leson ladan, ki zafer. Ki'nn arive, ki konstan, ki enn fil kondikter dan tou seki gouvernman inn fer. Premierman, se enn gouvernman ki viv dan lapouritir, ki pratik bann politik pouritir, ki azir dan enn fason pouri e pre a pouri nou lavi, kouma zot inn pouri dan lepase. Sa, sa gouvernman la. Se enn gouvernman ki pous nou a laksion, parski sa gouvernman la, se enn gouvernman ki pena okenn filozofi, si se ne lafilozofi tap pitay, touy dimoun. E kan nou dir touy dimoun, touy dimoun deliberaman, touy dimoun par fos medsinn, touy dimoun, fer dimoun krwar dan sertenn soz ki pa existe, touy dimoun an eklat lintegrite teritoryal nou pei, Agalega, touy dimoun par pre pou sosisonn nou lamer avek Petroleum Bill e Petroleum Act, touy nou pei par met divizion kominal, kasteis e rasis. E kan dimoun trouv ki enn gouvernman osi inpopiler ki nou pe gagne, osi pouri, osi mafie ki nou pe gagne, e kan zot trouv yer, zot al konpran lesans nou konba. Kan zot al pran le mesaz 25 desam. Bliye mesaz, le konteni pou enn segonn. Bliye pou enn segonn le mesaz, le konteni mesaz levek, le kardinal ki'nn pase. Se pa sa le mesaz. Le mesaz, se pa koup kardinal enn bout par isi, enn bout par laba. Non, mesaz, se amenn enn reaksion dan pei kominal. Kado lane, sa gouvernman la inn trouve sel fason pou kapav sirviv, se nou diviz lepep la lor enn baz kominal. Pous lepep la a la revolt pou li kapav aplik so lalwa, bann larzan ki'nn depanse dan zarm. Ou trouv enn gouvernman eklat enn kardinal so diskour. Toutswit apre, fer ogmantasion lesans a sa pri la. Fou pa mal ki dan lakanpagn pa gagn dilo e dan boukou landrwa pa gagn dilo, kouma kamarad Sanjeev e kamarad Bruno e kamarad Dave inn atir latansion bann kamarad. Pa posib. Donk, se sa ki pou nou, lakoler, se pou sa ki nou zwenn. Nou zwenn pou enn sel zafer. Sa lane la, nou zwenn pou enn sel zafer e se pou sa ki bizin koordonn bann lenerzi pou demin. Nou inn zwenn sa lane la dan tou konba, parski nou kont larbitrer, nou kont ladiktatir, nou kont lakoripsion, nou kont ki enn ti pwagne gagne dan enn pei kot pena enn ekonomi solider, nou kont ki enn gouvernman pena enn politik de lanvironnman ki dign de sa non la, nou kont ki enn gouvernman pe favoriz enn sertenn group dimoun ki baze inikman par le kliantelism politik. Donk, enn seri program ki'nn amenn tou sa kamarad la ansam. Tou sa kamarad la, zot inn pas boukou letan. La, nou pe get Denis, Denis, bann kamarad pe kol lafis pou le 14, 15, 16, ferme. Bann kamarad dan laspoul la, mo pe pran enn non o azar, ferme. Donk, tou kamarad inn gagn problem. Nou'nn fer tou aktivite. Me de aktivite, mo pe redir bann kamarad, ki inportan nou pran konsiderasion sa lane ki fek pase la e pa bliye. Enn, se Agalega. Enn, se Agalega ki fer Agalega est égal petrol. Agalega est égal frod elektoral. Agalega est égal demanbreman teritwar de la Repiblik. Agalega est égal demontre ki sertin dimoun nepli konsider zot kom Morisien. Agalega demontre ki ena dimoun pena drwa a later. Agalega demontre klerman pou mwa ki nou, kom Morisien, nou pe azir diferaman noumem par le gouvernman ki fer, nou koumans azir diferaman avek nou bann konpatriot Agaleenn, Agaleenne, avek nou bann konpatriot Rodriguez, Rodrige, avek nou bann konpatriot Chagos. Premie zafer, nou'nn sede. Premie zafer, enn pei ki lager e ki Lenn, enn de bann sinbol pou ki nou apel pou le konba ki dezarmeman de losean Indien. Lenn. E nou trouv nou zordi pe trouv, pe gard enn langaz ki bizin baz militer dan Agalega. E pou mwa, seki fer koler ar lezot group non o pouvwar, se inn toler lor enn baz ekwasion kominal. Parski dan latet ena kominalis siantifik, nou pa koz lor la, pa nou gagn problem. E dan sa lekip la, sa lekip la pena personn kominal, pena personn kasteis, pena okenn rasis, mo'nn redir li, mo redir ankor, mera naam Rama, kan mo trouv Lenn pe fane, mwa mo Lenn milener e non pa Lenn de Modi, e kan nou trouv zordi, zordi mem la, an se moman ki nou pe viv avek ou, bann ser, zot tou kone ki pe arive a bann ser ki pe et atake, zordi pa pou kapav kontigne an Enn, perd zot lisans. Mer Teresa, ki inn ranz enn lang ki pena kominote la, hein, fer bann dimoun kone dan Lenn, dan Calcutta, pena kominote. E zordi, pe tir lisans pou opere an Enn. E ou pou trouv mem zafer pou fer Moris, pou lev sa lapipi kominal la. Sa danzere. Deziem, li pa posib ki nou bann kamarad ki dan parlman inn les Petroleum Bill pase dan bann instans ki'nn pase. Petroleum Bill, enn lot krim vizavi Leta, e sel group ki'nn leve dan enn fason organize kont sa, se Rezistans ek Alternativ, e nou, nou pa enn group ki pou pran, kouma dir, kan enn zafer inn fer pou enn lot, kouma dir, nou dir, sa pou nou. Nou pa claim ni paternite, ni maternite. Maternite difisil pou claim, me ni paternite, kan pena. Donk, se kler e net ki mo dir bann kamarad, se de zafer ki sa lane la, nou bizin met sa dan nou latet. Me zafer ki pozitif, e mo pou nou pa fer lakonferans de pres vinn long de, mo pran deza le tem, zafer ki pozitif, se ki bann kamarad ki'nn travay ansam, ena kamarad inn zwenn nou, bann kamarad ki ena enn striktir ki'nn travay ansam, sa dernie, preske dernie 18 mwa, nou kapav dir. Nou travay lor enn fason, lor sa size la, lor lot size, zwenn, telefone, nou diskit ant noumem, me inn gard enn fraternite. Parski dan tou konba, pou ena diverzans. Bizin pa bliye sa. Tou lespri, tou lorganizasion demokratik, ou pou ena diferan kouran. Tou lorganizasion non santralize, pou ena diferan mobilizasion, diferan, seki nou apel in motion, diferan dinamik. Me seki lesansiel, lesansiel ou gagn bann eleman ki pre pou travay ansam, premierman parski zot krwar dan laplanet ble, dezieman parski zot ena lamour dezimin, trwazieman parski zot krwar ki lezom e lefam atraver lemond e dan Moris, pe inport zot orizinn, kapav marye pike pou enn mond meyer, enn mond kot nou protez avan tou nou lanvironnman. Vwala kifer nou zwenn e nou pran letan sa, bizin aprann a seme, parski san lamour, mwa pa krwar ki bannla dir dan politik, pena, kouma sa, pena lemosion, mwa pa krwar sa, mwa. Ou pa kapav vinn o servis bann dimoun, selman pena lamour pou lepep. Lerla ou vinn enn masinn, ou pa get dimoun avek sa ley, leker ek larezon ki ou konpran dimoun dan so sitiasion. Donk vwala kifer nou bizin marye pike, kifer nou bizin ansam, parski lane prosenn pou tre, tre dir. Lane prosenn pou ena boukou larestasion. Lane prosenn pou ena boukou demanbreman bann institision. Lane prosenn, zot pou met zot dimoun partou. Lane prosenn, zot pou aste plis dimoun. Lane prosenn, pou ena plis atak nou e lot kote kazol sertin. Lane prosenn, pou ena plis sintetik. Plis sintetik pou fane. Plis dimoun, nou pou inport plis gandia. Nou bann zenes pou aste gandia, nou vinn net inportater gandia, kamarad. Pa kapav ont, laont dan pei la, nou vinn. Donk, tou sa problem la, nou oblize. E se pou sa ki mo kontan, ki mo akote touzour mo kamarad Sanjeev ek tou bann kamarad Avengers, ki pou bizin donn plis koudme. E bann kamarad, se enn platform limem, Avengers. Se pa enn group politik, ena tou dimoun de tou bor. Nou res travay ansam. Se pou sa ki mo kontan, kamarad Dave, nou travay, kamarad Bruno, nou fer enn travay formidab avek kamarad Bruno, me bizin marye pike. Tou lorganizasion ki la, Linion Sitwayen, Group Refleksion Emmanuel Anquetil, Avengers, nou kamarad 100%, nou kamarad 100% avek nou kamarad Dave, José, tou sa bann kamarad ki la, pou oblize travay ansam avek tou bann individi. Ena Percy par deryer, mo pe gete, tou bann individi. Nou bliye nou kamarad Rav Kodabakos, nou kamarad Bibi, tou sa la bann kamarad. Nou konzig nou lafors ansam. E mo pou termine, zot rapel devan lakour, kan enn asistan komiser polis rod aret mwa, mo dir li, ou bizin resit tou verb dan tout le konzigezon pou kapav anpes mwa al kot mo anvi ale devan parlman pou manifeste. Me nou, nou ena enn devwar mintnan. Nou bizin konzig le verb linite, parski sak aksion ki nou fer, nou nouri lespwar dan dimoun. Sak aksion ki nou fer, nou gete la, nou asiz enn ti moman ansam, ki dimoun dir nou. Me si nou nouri lespwar pou fayir, me nou zwenn osi lezot, parey kouma lezot. Nou obligatwarman bizin zwenn pou netway nou pei, parski bann zenn merit sa, bann vie merit sa, e pou sa nou bizin met tou ki ena nou ego de kote. E zot kone kifer, mo, filozofikman, zot kone kifer dan lindouis, alim kanf. Alim kanf, se pa pou onor ledie, onor, non. Alim kanf pou bril tou ego ki ena an nou, lom e lafam. Me sa ego la mem ki nou problem, ki bizin pena kot nou. Nou, nou repran lesoz, nou pou sanzman sistem. E mo termine mintnan, mo refer enn apel. Tou frer, ser, pa pran li mal, tou frer, ser, napa sonn petar pou lane. Li enn tes pou noumem sa. La, bann frer, ser de la kominote sinwaz, biensir, lane sinwa pou vini, li kiltirel. Me pou lane la, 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 nou pa gagn drwa sonn petar kan lepei an dey. Nou pa gagn drwa sonn petar kan akote nou inn gagn lamor. Nou pa kapav sonn petar, koumadir nou pe dir, e sa zafer tir mofinn la. Sa vinn kouyonn dimoun sa, non. Si koumsa lontan ti moule pli mofinn dan Moris, tou ti pou fini ale. Premie mofinn ti pou fini ale, Jugnauth ti pou fini ale. Donk, pou mwa, mo redir tou dimoun, napa sonn petar, parski polision, premierman, bann kamarad. Problem brons, dezieman. Trwazieman, tou zanfan ki pe ekout mwa. Zot kontan zot ti toutou, zot kontan zot ti sat, zot kontan zot bann zanimo ki zot kontan. Bizin kasiet bann zanimo, parski petar, fe dartifis, tousala. E nou dimann osi zot tou partisip avek nou, li pou enn tes pou nou osi sa. Eski nou parol, nou port laparol? Eski bann dimoun, parski ena dimoun pov akote ou pe bril 500, 600 roupi dan petar kan enn vie dimoun mank enn medsinn, kan enn vie dimoun mank enn manze, pena manze, kan vwazin pa'nn gagn kado, kan sa zanfan la, kom kado ki li'nn gagne, petet li pou gagn enn ti ver, enn zi, e pa plis ki sa. E komie lakaz inn trouwe par lagros pli, anmemtan pena delo dan robine. Donk, mo pou terminn la, mo pa pou repran laparol, mwa. Mo dir, viv linite ant bann group ki prezan isi, ant bann kamarad ki isi. Me sel zafer ki mo kapav repromet, lane prosenn sera dir. Dan prizon, andeor prizon, dan selil, andeor selil, nou pou ansam, nou pou manz ar zot, nou pou gagne. Mersi, bann kamarad. Azordi, le 29 desam, se enn zour memorab, me se enn zour inik, kot trwa group sitwayin inn rezwenn. 100% Sitwayin, mo sorti Lafrik, mo vini, zot fer zot lansman, mo al get zot Curepipe, mo ti invite, mo ti ale, mo get zot fer zot lansman avek zot program, avek tou seki ena. Nou'nn swiv, nou'nn vini, Linion Sitwayin, avek tou seki nou kapav fer deryer, tou nou kouraz, tou nou lozistik, tou nou koudme lor terin. Kot inn bizin tape, nou'nn tape, dan tou konba nou'nn prezan, sa enn an la. Ki le konba pou medikaman, ki le konba Wakashio, ki le konba de IBA, ki konba pou bann squatter, ki bann konba sosial, ki enn nou konba prinsipal. Nou'nn touzour prezan, nou'nn touzour akonpagn dimoun. Nou'nn akonpagn tou Morisien kot nou kapav. Rama inn vini avek GREA, li vinn konplemantarite, li vinn konplemant tousala. Zordi, kan nou get nou program, kan nou get zot deklarasion GREA, kan nou get program 100% Sitwayin, kan nou get nou sart, nou pa'nn zwenn nou koze nou, me tou rezwenn. Tou rezwenn, lide li konverze ver mem direksion, ki vedir limin o sant di devlopman di pei. Deziem, lanvironnman, li baze o sant. Larelans nou lekonomi e enn Lil Moris kot fer bon pou viv pou tou dimoun e ki tou dimoun viv antan ki Morisien. Et Morisien, li pa anpes ou viv ou kiltir a 200%. Me nou bizin Morisien avan tou, parski nou ne lor sa zil la. Kom mo ne lor sa zil la, mo enn Morisien avan tou. E mo pou konbat, nou pou konbat pou tou Morisien ki la, ki prezan. Lil Moris se souverin, nou pou lager pou nou pei, nou pou lager pou nou teritwar e pou nou lager pou nou bann frer, pou nou bann ser oprime. Nou konba linn rezwenn dan linite. Nou konba linn rezwenn dan ladifikilte. Nou konba linn rezwenn dan laswer. Nou konba linn rezwenn dan lopresion. Nou konba linn rezwenn kont enn disfonksionnman di sistem e enn abi di pouvwar. Si lefo pou mor, nou mor lor koltar antan ki bann vre solda, defanser di pep morisien. Kan nou koze, kan nou avanse, nou avans dan enn sel mo, san ki nou bizin koz avek nou kamarad, san ki nou bizin kone ki direksion, dir twa to fer sa, twa to pa to fer sa. Non. Nou bouze, me koumadir ti ena enn sinerzi, enn puzzle ki inn asanble otomatikman san ki nou met li la. Zordi, linifikasion di mouvman sitwayin, se enn nwayo solid kot nou fer lapel tou bann zenn Morisien, kouma bann kamarad inn dir. Nou pa pe al lager pou lepase, nou. Nou pe al lager pou lesanzman, pou les enn eritaz, pou ki sa zenn la, demin, li kapav asim so lavenir antan ki Morisien. Nou pe lager pou enn meyer demokrasi. Nou pe lager pou lameliorasion nou konstitision. Nou pe lager pou sa madam ki so mari inn mor, parski kifer, inn ekout gouvernman, inn pran so responsabilite pou fer vaksin, ki zordi retrouv li vev. Nou pe lager pou sa orfelin la, parski zordi so paran inn desede, inn ekout gouvernman, inn fer vaksin obligatwar, degize, parski kifer, pou li pa perdi so travay. Zot inn pran responsabilite zot. Zot inn desede, me gouvernman ki responsabilite inn pran pou akonpagn sa bann dimoun la zordi, sa bann fami la? Pena. Nou pou bizin get tousala parski limin dwa et o sant de tou. Nou pa kapav get infrastriktir, nou pa kapav get lekonomi san nou gete ki fason nou pep pe viv. Kan nou pep pe viv, nou pep pe manz a sa fin, kan nou pep ena so ledikasion, ena servis medikal ki bizin, la nou koumans get bann infrastriktir o de gam. La pei la devlop par limem, parski li pou gagn benediksion, li pa pou gagn malediksion, kouma li pe vini aster avek sa gouvernman la. Pou mwa, se enn gouvernman modi dan tou le sans. MODI, MAUDIT. Mo fer enn apel pou tou dimoun ki anvi le sanzman. Le sanzman pou enn meyer lavenir pou sa bann zenn la. Mo fer enn apel osi, enn invitasion dimwin, Patrick Bellecourt pou rezwenn nou. Mo fer enn invitasion osi, Jean-Claude Barbier e tou Morisien, tou profesionel, tou defanser de drwa de lom, tou defanser de lanvironnman ki anvi enn Lil Moris meyer, enn Lil Moris ver e enn Lil Moris beni, vinn rezwenn nou dan sa konba la. Mersi. Mersi, Bruno. Donk, mo pou konplet konferans de pres. Wi, efektivman, ba, MP, Jean-Claude Barbier, Nina Ramdeni, An Avan Moris, Patrick Bellecourt, so lekip, Ivan Bibi, kamarad Percy, Raouf, e tou lezot group progresis. Aivo, li deza la. Aivo, li dan tou le konba. Donk, li maske. Donk, nou invit tou bann diferan group, rezwenn sa group la. Sa group la pou travay lor plizier fron lane prosenn. Bruno ti pe koz lor demokrasi, lor lekonomi, me bizin al boukou pli lwin ki sa, rant dan bann detay. Nou pa ankor diskite ant nou ki nou anvi par rapor a enn meyer konstitision, enn prosenn konstitision, par rapor a ki tip lekonomi, ki tip de model ekolozik, ki tip de gouvernman mem, organizasion enn gouvernman, parski se labaz enn sosiete. Si gouvernman la mem so model, li bouz fix, bann ofisie, ena touzour bann loopholes pou roule. Me non, nou bizin sanze tousala. Koripsion, kouma Sanjeev Teeluckdharry inn dir, li'nn vinn normal. Dilo lor bred sonz, eski nou bizin kontigne aksepte sa? Ou sinon, kouma mo abitie dir, si Premie Minis inn fote, si enn minis inn fote, si enn OCAD, enn PS, enn SCI inn fote, li bizin andan. Li pa posib ki zis dan prizon, mo pa konn poursantaz, Rama pou konn sa mie ki mwa, ki poursantaz gran palto dan prizon, ki poursantaz ti dimoun dan prizon, ki poursantaz? Li pa poursan. Hein, li pa poursan. Donk, zot konn larepons. Me inn ler pou fini ar sa, parski Morisien nepli ena konfians dan enn sistem, bann zenn pe kit sa pei la, pe ale. Si nou la, nou zwenn, se pou batir ansam enn meyer Moris. Enn Moris kot bann zenn pou anvi viv, kot noumem nou pou anvi viv, pou nou bann zanfan. Momem enn manier koze, enn moman, mo kontigne res dan sa pei la, si sa roul koumsa, li pa posib. Nou pa kapav ariv enn sitiasion kot noumem nou degoute ar nou pei. Me nou patriot pourtan. Lefet ki nou patriot, ki nou met tou lego de kote, nou ena bann diferans ant nou. Nou pa dakor lor tou zafer forseman. Me lor lesansiel, nou dakor. Ki bizin enn sanzman. Pa zis pou dir bizin enn vre sanzman, san okenn detay. Donk, bann detay la, nou pe koumans travay la. Mo pa krwar nou ena konze la, Rama, mo pa krwar nou ena konze, Bruno. Ok? 24 sek. Donk, me ankor enn fwa, mo invit tou bann group, me osi prepar zot program, prepar zot bann sart, prepar zot bann filozofi, bann valer. Koumsa, kan nou zwenn, mo zet enn dat koumsa, nou pa ankor diskite, petet le 14 zanvie, ki enn bon dat, vandredi 14 zanvie, kapav fer enn reynion elarzi avek bann diferan group. Donk, mersi zot tou. Antouka, 2022, kot kamera la ete la? Misie Pravin, nou pou manz ar ou, nou pa pou larg ou antouka. Kom sa regroupman, mo pa kone ki mo pou servi la. Dan ki form sa pou ena? Ki form nou pou dir? Eski se Li pou ron, li pou kare, ou pe dir? Bon, si ou fer ou pli kare, e dan ki form, kouma li pou ete? Donk, zisteman, zordi, nou fer apel a tou lemond pou rezwenn. Donk, nou pe deza koumans travay, me nou pa anvi la, trwa, deside, me bizin enn baz pou koumanse. Se enn tipe sa baz la ki ti inportan, ki nou fer azordi. Si ou kestion, Jean-Claude, se filantropi, non. Si se politik, li wi. Pa pou al terziverse, se enn group ki pe rant dan bann konba politik, pa zis pou aktive, aktivis, kouma abitie dir, ki pou vinn ek bann propozision konkre lor diferan size, ki li lor konstitision, ki li lor demokrasi, lekonomi, etsetera, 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 lasosiete dan so lansam. Me osi, sorry, Misie Mino Larma, nou tou, nou bann diferan group, travay mem zafer separeman. Wi ou non? Me si nou vinn enn sel gran group, nou pou travay avek loptimizasion de lenerzi e tou bann zefor. Donk, li inportan, me larepons direk va gete dan letan. Donk, nou depas kad enn platform, seki ena mintnan, se fizionn bann lafors pou al pli lwin lor tou bann issue. Pou al pli lwin an term refleksion, pou al pli lwin an term aksion, pou al pli lwin an term propozision konkret, pou al pli lwin dan bann striktir alternativ o pouvwar tradisionel, par exanp, seki nou deza koze, le tribinal popiler. Setadir le tribinal popiler, se pa le tribinal popiler koup latet, le tribinal popiler ki fer enn lefe pedagozik, explik dimoun bann diferan drwa, anmemtan explik dimoun bann diferan konotasion. Tribinal popiler, par exanp, lor Wakasio, li pou vinn explik plizier tem ki dimoun kapav konpran, ki ete lanvironnman, ki ena proteksion marinn, ki ete osi bann insidans lor bann lalwa ki bizin sanze, kouma bizin sanze, par exanp. Deziem, zot enn lot zafer sinp ki nou anvi fer. Li sinp, me anmemtan, li pou tale dan letan, ki pou amenn enn lepeser, enn anrasinman dan plas dan vinn dir ninport inpe dan bann zeneralite. Se le parlman popiler. E parlman popiler, seki nou panse ase vit nou pou kapav met sir pie lor bann tem, bann gro tem, e anmemtan invit larepiblik e bann sitwayin pou partisip ladan par diferan fason. Partisip direkteman, si Covid permet, partisip atraver rezo sosio, partisip avek tou bann mwayin modern ki nou ena. Donk, li pran letan. Eski mintnan le group pou enn group santralize avek enn sel dimoun, misie konn tou, madam konn tou? Non, li pou kolezial. Eski li pou inikman zom? Larepons enn gran non set fwa si. Li pou bizin ena parite zom, fam. Se pou sa rezon la ki nou pa le desid nanye, enn sel kout fini deside, la li pou paret kat dimoun inn zwenn, inn deside apre vini kouma tou partou fer, avek bann program, ponn bann program. Li bizin fer dan larefleksion popiler, li bizin fer avek lakor de tous. Donk, mo espere si nou resi akord tou sa, se pou sa nou pe koz konzige nou lafors, konzig nou lide, konzig nou lintelizans, e pena misie, pena madam konn tou, nou sinpleman enn group de relayer pou sanz sa pei la. Eski se konzige pou le minisipal e eleksion zeneral apre dan sa? E ankor boner pou nou reponn tou kestion, me selman, pena nanye ki eksklir. Enn parmi bann orater finn koz enn tipe le travay ki finn abat par bann depite de lopozision, mo panse Bruno finn koz sa. E eski zot rezwenn Roshi Badin lor so deklarasion ki li demann lademision de bann depite de lopozision? Roshi Badin rezwenn nou. Eski ou lor mem tem ki Roshi Badin pou reklam sa demision de bann... Mo krwar se ki si bann kamarad get kronolozi de soz, se bien avan nou dimann sa. Bien avan nou dimann tou parlmanter bizin demisione. Bien avan mo dir ki ena enn problem lor seksion 47. Bien avan mo dir ki sa interpretasion ki sertin pe koz lanbigite de la seksion 47, les nou fer enn lekip reflesi lor la, parski mo panse, mwa, li bizin pa vinn enn paraban pou pa bouze. E nou panse osi kan pou ena demision, pou kre enn dinamik dan lepei. Si vre nou krwar, kouma nou, nou krwar ki Jugnauth, le MSM, inn vinn enn danze, enn pwazon mortel pou lepei. Donk, ena enn sakrifis pou bizin fer. Pa kapav dan parlman, anmemtan pa dan parlman. Pa kapav dan parlman, anmemtan work out tou kou. pa kapav dan parlman aksepte 3 mwa konze parlmanter. E donk, ena enn seri, mo pa trouv personn pe dir inn toutswit la, les nou fer lapel a parlman rezwenn swit a seki inn arive lor ogmantasion petrol, lesans, e ki pou ena enn insidans extraordiner lor pri, lor partou. Ena. E mazinn enn kou, bann kamarad, ki le 31 desam, enn dan bann dimoun ki fasonn Larepiblik Lil Moris e Larepiblik modern, le per di sindikalis, le 31 desam, le 24, ti rat-ti-tatann vinn Moris desann bann lane, pena personn koze. Ni dan lopozision parlmanter, pankor ena enn tem, pankor ena non. La, le 31 desam, parski ankor enn fwa, pena okenn ekwasion kominal rasis kasteis, personn pa pou koz Emmanuel Anquetil so lamor. E Emmanuel Anquetil, kot li vinn itil, se demontre le konba. Kot li vinn itil, se montre kouma enn dimoun viv frigalman, frigalman, e ki ti et poursase par le pouvwar angle, rodaste par le pouvwar angle, e sirviv tousala. Se pou sa ki mo panse tou nou lenerzi ki nou mete la, si nou kapav, mwa dimwin, kot mo'nn arive, si nou kapav zet baz pou amenn tou sa kamarad la ansam e fer seki bizin fer dan ansam, nou met nou lespri ansam, mo krwar mo pou santi ki nou'nn reysi inpe dan mo lavi dimwin. Reysi. Bon, rezwenn Rama. Wi, si nou kat personn, nou finn reyni otour sa latab la, se pa ki ena kit lanbision politik, lanbision pouvwaris. Nou finn vinn la antan ki sitwayin, nou finn vinn la pou provok lapopilasion Moris. Dan sa popilasion la, ena bann personn valab, ena bann personn onet, ena bann personn ki kapav organize, ena bann personn ki kapav mont parti, ena personn ki kapav reprezant lavenir de demin. Se sa nou obzektif. Obzektif Rama, Bruno, Dave, mwamem, se empower bann zenes, bann profesionel, bann dimoun integ, fer zot reflesi, donn zot sans egal. Si nou al fer zafer kisten, nou anvi eklat sa sistem ki apel money politics. Fode pa ki enn personn panse ki li bizin ena larzan pou li kapav rant dan enn gran parti, pou li vinn depite, minis, etsetera. Nou bizin eklat sa sistem ki apel baz, ki apel money politics, ki apel sa bann gran parti la. Nou lobzektif gran parti pou nou se lepep. Nou la pou provok lepep. Lepep, ena bann zenn parmi zot, otour de zot, dan zot lakaz, kot zot vwazin, bann personn ki ena potansiel. Nou travay se empower sa bann dimoun la. Nou travay osi se empower, amenn seki apel public interest litigation. Kan gouvernman kokin, kan minis kokin, kan depite kokin, kan ICAC pa fer lanket, kan lapolis pa fer lanket, bizin ena enn mekanism pou pourswiv, pou rann sa bann personn la, fonksioner, politisien, accountable. Se sa nou lobzektif. Nou koumanse deza avek private prosecution, setadir empower bann dimoun, dimann lazistis. Selman, private prosecution, se enn mwayin bien limite, bizin ena kapasite agree parti, e malerezman, sa li sizet toultan o pouvwar diskresioner di DPP. Se akoz de sa, mo kamarad Bruno finn koz zafer Wakashio. Kouma sitwayin, li finn gagn bann obstak kan li pe pourswiv de minis, kan li pe pourswiv direkter Merchant Shipping, kan li pe pourswiv kapitenn bato. Mersi bann. Mo ti voudre interpel la censure du discours du cardinal qui a fait l'objet d'une affaire en Cour suprême, quelque part, qui a contesté quelque part. IBA. Me wi, so IBA ki Sana inn donn enn dimoun le droit à la parole, kot li gagn pouvwar pou fer sansir la? Mwa, trouv sa okenn plas kot li gagn drwa sansir dimoun. Mwa, koriz mwa si mo wrong, mo'nn regete, pena okenn plas li kapav sansire. Zis dan eleksion, met enn dimoun, pangal nou sorti andeor kad, e la osi li rekoz avek ou, ou reget ou diskour. Me la, inn sansire, kareman inn sansire. Donk, sa nou gagn li, nou gagn li, zot trouv resaman, inn fer bann dimoun koz kont Roshi, kont mwa direkteman lor televizion, e nou pe dimann pou gagn drwa de repons avek la. E zot pou rapel, mo fer rapel kan zot ti kritik, dan kad 1er fevriye lane dernier, zot ti kritik Legliz Katolik, e mo ti pran case la, e nou gagn devan IBA. Me nou pa ki case pe deroule. Me selman, enn zafer ki tre, tre inportan, sa gouvernman la pe provok, rod diviz dimoun lor enn baz kominal. Sa enn danze ki bizin pa donn li sa kado la ditou. Samem so bi, samem so lanbision, samem ki li pe anvi fer. Me selman, pa lor la, nou bizin rasanble tou dimoun, e rasanble tou dimoun pou demontre seki pe rod fer. Zordi, le kardinal, demin pou enn swami, apre demin pou enn molana, apre demin pou enn lot. E nou, nou deza koupe e sansire de la MDCTV. Me pli inportan, se met sa case la enn fwa. Dayer, nou pe rant nou case, pou ena enn lekip davoka, set fwa si pou ena Ambrose kouma avoka avek kamarad Sanjeev, le kamarad, le senior attorney Apadiala pou pe rediz li, e an mo non pou nou rant enn case kont, pou aret pey sa zafer 150 roupi MDCTV. Mo voudre interpel Sanjeev Tuladhary ek ou. Lor de lanket zidisier de Soopramanien Kistnen, nou ti koz boukou de bann kontra ki ti aloue pandan konfinnman an 2020. Set ane si, nou regagn ankor mem problem konsernan kontra ki aloue konsernan lasa de Molnupiravir. Apre enn an, nou regagn ankor mem problem. Eski zot ki finn atir latansion pandan le travo zidisier, ki zot reaksion par rapor a sa, enn an apre, nanye pa'nn sanze konsernan sa bann kontra ki aloue an irzans la? Kone, seki nou anvi amene, setadir sistem public interest litigation. Setadir tou minis, tou fonksioner, tou departman bizin kapav accountable. Bizin ena transparans dan alokasion bann kontra. Pa kapav ena emergency procurement pou bann zafer fabrik ouvertir aluminium. Pa kapav lavey ou pe pey enn medikaman tel pri, landime enn lot pri. E ki sa bann dimoun ki responsab ki pe, nou trouve dan zafer Kistnen. Kouma bizin kot lowest, kouma bizin kot highest, vire tourne, kontra la, li tourn parey. Me ki ou reponn minis la, kan minis la dir ou koumsa, li pa gagn kontrol lor travay bann fonksioner? Setadir public interest litigation, ou kapav amenn pourswit lakour. Nou trouve dan Lenn, Narasimha Rao finn amenn li devan lakour, public interest litigation. Koumsa, ena boukou lexanp. Nou bizin ena enn sistem kot le sitwayin li kapav dimann enn fonksioner, enn gouvernman, enn minis, enn departman vini, vinn disclose bann informasion. Kot ena maldonn, pa pou kapav nek atann ICAC. ICAC, li get figir, oubien li pa get figir, oubien li pa fer lanket. Bruno finn amenn prev devan Central CID dan zafer Liverpool. Ki finn ariv lanket? Pa finn konvok personn, pa finn met okenn provisional charge. Rama, plizier dosie finn amenn devan ICAC. Ki finn arive? Cover up. ICAC, Central CID, cover up kan institision pa fonksione. Pessimiste quant aux institutions, je suis optimiste quant aux citoyens. Setadir sitwayin bizin kapav, bizin ena mekanism amenn zafer devan lakour, dimann accountability. Kouma pe depans larzan piblik? Mersi. Zis pou azout la, mersi Sanjeev, seki zot rapel rapor lodit lane apre lane. E mo krwar, David dir enn zafer ki kler e net, mo panse si Sunil pa la, bann kamarad GREA, nou ti diskit sa o nivo GREA, e bann kamarad fully dakor, Bruno, Sanjeev, si pa pran sanksion kont enn senior fonksioner, e mem zafer pou ena toultan. Mem zafer, seki bann kamarad fonksioner non pourib dakor avek mwa. Pa kapav, pa gagn drwa. Resaman, Bruno inn fer mansion, vaksin obligatwar, pe fer lindistri vaksin. Pe dir dimoun pran premie doz, deziem doz, trwaziem doz, apre kouma lindistri pou fonksione? bizin fer dimoun kontigne pran katriem doz, sinkiem doz. Lerla lindistri la vinn rantab, ki ariv lasante dimoun. Dan parlman angle finn trouve kan dimoun pe vaksine kont Covid, so iminite natirel pe diminie. Eski gouvernman pe disclose bann laverite? Komie dimoun finn fer vaksin, finn tom malad? Komie dimoun finn fer vaksin, finn gagn Covid e finn mor par laswit? Pou kontigne mem ena cover, setadir sa se enn sistem, se enn sistem, se enn striktir, setadir nous partons en guerre contre la faillite du système. Nou, li bon, mo krwar bann kamarad, nou bliye enn zafer ki nou pa ankor dir zot, le 29. Se sa, atann. Se dernie pwin, zisteman. Donk la, nou pe koz 29 zanvie. Donk, an asosiasion avek le group La Liberté Expression, nou fer parti. Donk, le 29 zanvie, ena le prosin rali ki pe koumans dan nimero 8. Donk, itinerer an vwa det finalize dan le zour a venir. E lerla, nou pou avoy la demann a lapolis. Donk, li pou pas dan nimero 8, li pou al dan nimero 10, dan nimero 9, e probableman retourn dan nimero 8 pou termine, an fonksion de tou bann zistwar lapolis, si tou pas korekteman. Be, nou demann tou bann kamarad koumans mobilize osi. Ki li dan nimero 8, nimero 10, nimero 9 e ayer, ok? Pou ki li enn rali a sikse. Donk, nou pa pe aret la. Kouma Rama osi ti dir, donk, le group Avengers pe osi travay lor laparti konstitisionel du IBA Act, ok, ki pou bizin al ankour. Donk, nou pou kontigne met bann aksion e lager ziska sa espes lalwa la repeal. Parski pa kone ki pe atann dimoun ankor dime la. Donk, sa, pou le 29 zanvie, wi, nou tou bizin mobilize e nou pou koumans kominike, mo panse apartir le 7, le 10 zanvie. Donk, letan ki tou bann dokiman, papie, et cetera, fini rant azour. E, be, nou demann, ankor enn fwa, soutien tou bann media, tou bann radio ki ti soutenir sa rali la. Ti ena diferan deba, diferan emision preske toulezour lor bann diferan media, parski li konsern nou tou la. Liberte expresion pena pli inportan ki sa. Sinon, nou tou met enn lastoplas lor labous. Donk, ankor enn fwa, be, soutien bann media, li extrememan inportan. E enn dernie pwin, bon, mo termine. Be, tou bann zenn, bann mwin zenn, dexperyans profesionel, bann asosiasion dindistri e ot. Mo kone, mwa osi, mo ti prezidan enn asosiasion dindistri. Kan ou prezidan asosiasion dindistri, ou pe koz ki li bann sektoriel, ou pe koze. Nou pa gagn drwa fer komanter lor gouvernman. Nou pa kapav emet enn lopinion piblikman, de per ki gagn enn reprezay. Me reprezay la pe desann ali toulezour lor tou dimoun. Donk, lapel se a tou lemonn, me bizin met enn kote pou bann zenn profesionel e mwin zenn, mo pe dir, ki ena lexperyans, be, si zot anvi rezwenn le group, be, kontakte Rama, Bruno, Sanjeev, momem, José e dot, parski la bizin organize. Bizin organize parski dime apre dime, seki kapav, seki riske pase, nou koz eleksion, evantielman, kan li vini, inn aprann kokin. Kan enn voler aprann kokin, linn resi kokin enn ti zafer, me li pou perfeksionn so model. Donk, nou bizin fer tre, tre, tre atansion dan diferan faset. Nou ti pe koz ladernie fwa, bann vot Commonwealth citizens. E ki kone sa kout la, li amenn 500, li amenn 1000 par sirkonskripsion. Pa bizin surveye, pa bizin fer atansion ki manier zot anrezistre, et cetera. Donk, bizin boukou dimoun ki solider ansam pou met an plas sa striktir ki nou pe sey mete. Ok? Be, mo terminn par swet zot tou enn bonn ane. Enn bonn ane e enn panse spesial a tou bann fami ki'nn perdi enn pros sa lane la. E a lane prosenn. Enn dernie pwin, Bruno. Enn dernie ti apel, bon, pou nou rali di 29. Li inportan ki zot tou la, parski pa bliye ki nimero 8 la, sirkonskripsion sa Indezirab la, sa. Ok? Donk, li inportan ki nou tou vinn laba. E demin, le 30, ena enn candlelight devan lopital Le Nord. E mo invit zot osi rezwenn nou laba apartir de 7 er.